Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Begulai baru kitai peninga ba tusun keempat Ensera Gurang Sumpit Laja ari Panggau Libau tu au. Aha agih ka ditembu ka aku dalam sehari tu tadi tang laban pagi aku ke bejalai mindah enggau diri sebilik menyadi nya alai nyu nadai awak aku ka ngerakam tang tang nadai ngawa naka ulih ni naka ke ulih danjung aku selemai tu lagi au. Aa nya alai ba tusun keempat kitai begulai baru. Ba ujung tusun ketiga aku ngeleka ke sentang Gurang tu tadi iya ke berandau enggau indai iya Sariah au kira indai ambu iya menya menyadi au ga siku tadi ngambu iya nyadi ke anak iya mega ngambu Sariah nyadi ke indai iya. Mimpi iya malam nya kenyap mega ditusi ngagai Sariah. Tu ke ngasuh aku enda ulih mindah sehari tu indai pai nyamai pia ku iya. Em. Dipadah ke memagang mimpi nya tadi. Nya mah Sariah lalu madah nadai aku nemu sumpit tu kenyu ngasuh dih ngami mimpi. Nadai ga mimpi nya nyadika penanggul deh dom pia ku indai madah ke iya. Ukai penanggul ngenda penanggul indai laban nya enda nyemetak tenyu baru ka ngerebak ke daun pintu aku kenyu tedani enda nyentuk enggai ke mekang-mekang alang-alang. Nya alai aku. Sekira ke enda empai maku mupuk sehari tu, empai entu lantang enda temu utai, nadai temu pengujung pun. Pia deh ku jaku gurang. Au meh pengelantang dih medom. Oh sehari hari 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 nya tadi gurang nang enda pansut keruai. Lalu munyi ku aku ari pun cherita iya segi tukai orang ke. Nama nya tadi begulu bebala mayuh kelebih agi iya ngasai ke terimpu ukai orang menua nya deh. Enda entu tak mayuh orang nemu penatai gurang tu ba menua sida Sariah de Lepong Panjai. Nya alai nyudah pandak ke ga kitai ensera menyadi. Malam siti bemimpi baru ga gurang. Nyadi tak betul endar baka ke dajih ga ensera. Tenyambung mimpi iya malam ke dulu. Nya ni. Huh. Tau endar iya ngasai ke terimpu amat muka lamba daun pintu nya manyut tekenyit endar. Detarit iya ari ruai. Nya meh daun pintu nya tadi. Nyu. Teju ke iya lebuh siku ke ari bilik mega baka nya. Nyu nyurut ke terimpu ke belakang iya. Nya meh siku ke ari bilik tadi ke ngechul dipeda gurang betubuh tinggi tegap burak tubuh sigat. Nya meh siku nya tekenyit. Ndai sapa di sanu, ku iya bejaku ari bilik didinga gurang. Enda aku tu gurang, ku iya. Pejalai aku timpang enda sebaka enggau orang. Nyadi aku ditunjuk ke aya sepiak nya madah ke tu bilik patut dituju aku. Tang aku enda nemu enda ngelala sapa-sapa kita ditu enda temu aku enda kelala aku menua enda kelala aku nama. Apo. Nama mah kebuah akan ngasuh ngelawa aku kini. Enda nemu. Gaya madah ke tu nya utai ke pegai aku di jari. Ke genggam aku tu. Pia ku Gurang. Mandang ke sumpit nya tadi ngagai lelaki ke bejaku nguya demua pintu. Apo. Pia ku lelaki nya. Enda tama igat tama. Tama ke bilik aku. Ninga jaku lelaki nya ke munyi nya, nya mih nama ke diri empu. Peratika bilik dipeda iya menyadi nya iya dipeda ke indu siku bajik mega dipeda iya bilik besai amat. Kitu ke ngagu orang kitu kah. Duduk kitu. Bai kitu ku utai ke dipegai di ba jari. Pia ku laki nya bejaku. Nya alai lalu suak ke gurang. Entuk ke laki nya tadi nyambut nya tadi lalu diperatika iya apo. Lama aku udah ngiga tu gurang patut tu nadai. Gaga aku suba kami seakan kami betunggal diri menyadi. Ooh jauh endur aku ngulih ke tu. Nyin ke dikena aku ngelama tu laban tu ke enda temu. Pia ku laki nya. Enda amat ngedi ke tudah, ku Gurang. Au ngaku metu. Nyadi ngambi ke diri nemu Gurang ngambi ke diri enda tanya-tanya. Nyadi aku melajar lalu mua anak Sengima ari menua Panggau Libau. Tu meh menua kami menua Panggau Libau Lendat Nebiau Jelai Isang. Iya ke nunjuk ke di nya tadi sepiak bilik aku nya ooh enda sengapa nya tuai kami nya. Nya mah tuai rumah Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Pia deh ku jaku. Amat tenyu merangap ah. Huh. Gurang. Taja nya dalam mimpi tang iya udah nyata datai di Panggau Libau berandau bejaku duduk agi nya tama bilik agi nya. Nama ngelui nama lebih. Nadai utai ulih ngelui agi. Haa. Tu laban pementas ati di tu kurang. Nya alai di nganjung tu kitu, di datai kitu. Aku amat lama enda udah ngiga. Enda baka ni ku tau lenyau dah. Alai ke nyu temu aku da menua. Tu ukai ari bilik aku, tu ukai dichuri dambi aku tang desua ke indai aku ke benama Sariah. Bini tuai rumah Ampas, Ampas udah parai. Nyadi Ampas ke parai semina tinggal bukang laban da munuh munsuh. Munsuh meh nya enda temu sapa munuh tang anak iya ulin enda temu kini tunga. Nyok meh laja lalu ngenung. Ninga utai cherita tadi ke padah ke Gurang. Nya alai ninga jaku Gurang ke munyi nya madah ke sumpit nya datai ari bilik tuai rumah Ampas. Ari menua Lepong Panjai. Dia deh Laja tu tadi laban ke nemu nenung. Iya lalu beratika semua utai dabas iya dipegai manah-manah ke kiba enggau kanan entang sumpit nya. Nya baru iya nemu reti. Nya. Sumpit nya ukai lenyau tang temu ngelesap kediri empu ari bilik sida iya empu. Labuh sumpit nya ditemu niang aki sa ampas suba. Nang enda kala dikena diperati kelaja degama iya menyadi enda kala dikesuh ke nya. Kala nguji ngaga laja tang enda enda ulih. Laban segi tai sumpit berantau. Nadai kala buya sumpit nya dikena nyentuk ke ngagai gurang ke diatu. Tenyu dalam mimpi ngemai nya ke Panggau Libau. Ooh. Nasit di tu gurang. Ti baka nya aku enda ulih enggai ke aku. Nitih aja nurut aja aku nama peminta di gurang. Laban di udah ngemai sumpit aku tu pulai. Nya mega orang tadi berunding iya. Iya berati meratika semua utai. Tu ku jaku iya ngagai Laja. Aya aku nadai aku tu minta utai ke mayuh utai ke bukai. Laban sumpit tu ngurang ga ngedi ga nadai ga nya utai pinta ka aku. Enti ngedi ku diambi pulai meh nadai nyengawa taja udah diberi indai ku sarih kena iya ngambu aku ke anak. Nyadi ba entang tu ke patut minta ukai aku. Enti tu ditemu ari peturun Tuai Rumah Ampas. Saup meh. Taku meh kakil sebut, kakil nyawa, kakil sada sehari. Nulung nyaup aku ngiga anak iya ke benama Ulin ke enda temu ditaban ke munsuh. Lalu utai bukai ke dipinta. Oh enda ibuh mayuh pinta aku dah. Enda ku minta pengaya pengeraja ari di ti kita tu amat orang menua Panggau Libau. Minta batak maku betis aku tu ke mua ke ari kanan ngambi pejalai aku meruan baka mensia bukai dikena ku gawa ngambika aku lantang ngambika aku gerai. Enda aku meraya endar dah laban segi teleba merinsa. Ngambi ke ila ila aku ulih beretan ba pengidup aku ke nyadi mensia. Enda ibuh ke kaya amat menda seranta. Nya udah pama. Nyalai tulung pandung aku ngiga ulin. Nadai chara bukai ke dipinta aku ke diatu. Pia deka jaku. Tanya tu tadi, Gurang dalam mimpi nemu endar iya menyadi. Engka iya nemu ngasai ke utai nya ba keba munyi ku aku orang ke lurus ati sigi disangkung Petara. Au mah. Dia deh Laja lalu bejaku enggau iya. Dani dulu madi Gurang ku nemu tu mimpi di. Dani di. Udah nya, kingat ke jaku aku. Kingat ke manah-manah. Nyadi, sepengudah di dani hari siang di enda tau enda ngenatai ke diri empu ba endur nanga bila dua. Dia meh aku deka madah ke semua utai ngambika betemu nyengenda betemu nyata. Lalu sumpit tu bai di tu gurang enda tau enda debai. Bisi ngaku dah. Tang nyin laja ke patut dikena di nyin laja ungkup sumpit tu nya alai enda kala dikena di menua mensia laban nadai laja ke patut. Sigi ke digaga aku. Nya alai ke tunjuk ke laja menyadi langgai laja sumpit semina tiga anak. Batang laja nya tiga iti aja. Umbai iya pemanjai iya. Huh. Ti jengkal bisi panjai dua jengkal lebih jengkal tuai pemanjai iya. Depeda gurang maya tu. Nya iya beratika. Apu. Huh. Panjai laja eno bisi dua jengkal menyadi uji tak jengkal kita peratika pemanjai iya. Nyadi pemesai mata mesai uju tunjuk ah. Nya alai nya enda ulih dikena da menua mensia. Pia ku ati ku orang. Nya alai semina ulih ngirup ngirup ai ke diberi bini Laja ke benama Lulong. Nya melebuh ke ngirup ai nya tadi nyu tedani. Huh. Nama nya gurang. Nata betul-betul iya ke tinduk kena teritik tuduh. Nya. Landik endal ga niang aki nyebut munyi nya. Enda berasai malam nya ujan uchu kena tuduh tama alam mulut gurang, ku iya ngenu aku. Mayuh bala kami ke duduk dia neh. Nyadi ku ketuai bisi enggau ninga. Tu suba lebuh ke retusi menyadi kami nemu ai meh nya sungai bangkit tau sayau ning aki dah ngejang ninggal ke tinda tu chum meh ninga ke nusui tu baru bisi ditambah ka aku ambi ke nyamai ku ngatur jalai cherita menyadi au aaa sigi baka nya iya laban chara iya nusui beluntang luntang ku ke nyambung nya ngatur iya baru. Nya menyut dani ku orang uchu ku iya bejaku lebuh ke deruai nama da aki. Iya ga ujan tuduh atap urang kelia ukai baka atap kitai atap sepindit diatu lucu, ku iya. Amat betul. Au Tedani ga gurang nya nyendam bis mimpi tang pesan laja ke padah ke ba mimpi sigi nyata didinga sigi dikamat ke iya menyadi. Au nya alai enggau Dani nya tadi manuk mega mekukuk nya ni. Hah dalam ati gurang. Iya pagi nya enda tau enda napat ke nanga bila dua entara sungai iya ke endur orang munuh ampas. Haa. Tu iya. Enda tau enda kia ke jaku danji enggau laja. Nya alai ku tu menyadi ngeleka kita ba tusun ke empat tu naka nya. Bisi awak lagi aku nyambung baru anang irau au ni naka ke ulih. Laban kurang deka napat ke bila dua ka betemu enggau laja. Ngarap ke laja tu bisi utai diberi ngagai gurang laban ke ka ngiga munsuh ke udah mumpung pala ampas ke naban. Kaulin. Nyali, nyadi enggau tu mupuk dulu aku. Sama ujung minggu, sema lemai, lagi ku nyambung baru menyadi au. Terima kasih ngagai bala kita. Pupuk aku.